Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг Гиппократы ардбахӕрд куы райста, уӕд ӕй бирӕ азты дӕргъы цӕсгомджынӕй лӕггад кодта йӕ рынчынтӕн ӕмӕ йӕ зӕрдыл дардта ахӕм фӕдзӕхст, йӕ архайд кӕй у адӕймаджы цардимӕ баст. Цхуырбаты Инал райгуырд Дзауы. Йӕ ныййарджытӕ уыдысты куыстуарзаг адӕм. Сӕ цард арӕзтой сӕ фыдӕбонӕй ӕмӕ афтӕ куыстуарзоныл хъомыл кодтой сӕ цоты дӕр. Уыдон дӕр ӕмбӕрстой сӕ ныййарджыты фыдӕбон ӕмӕ сын ӕххуыс кодтой хӕдзары, быдыры алыгъуызон куыстыты. Алчидӕр фос дардта, алчидӕр. Колхозтӕ уыди, колхозты куыстой адӕм иуылдӕр, занятый были иуылдӕр. Теперь мах сывӕллӕттӕн нӕ бон цы уыди, нӕ боны фылдӕр хъазгӕ, конечно, уӕззау куыст ничи кӕны кодта, фӕлӕ ӕххуыс кодтам. Кӕм-иу цъеритӕм схызтыстӕм, раппӕрстам сӕ раппарӕм зӕронд лӕгтӕн, кӕм-иу галтыл сбадтыстӕм, сӕ скъӕрдтам, кӕм цы, афтӕ легкий куыстӕй никуы кодтой. Стӕй нӕ скъола рахкодтой, скъола скодтам колхозтӕм, фӕткъуы тонынмӕ, ссивынмӕ. Иуылдӕр постоянно сезон куы кодтам колхозты кусгӕ, иуылдӕр учениктӕ, неговтӕ. Притом зивӕг ничи кодта. Мӕ фыд уыдис первый осетин, фыццаг ирон лӕг, который закончил Академию Тимирязева в Москве. Из осетинской нации севера и с юга в 1933 году прошлого века по специальности зоотехник. Мӕ куыста главный зоотехник Джавского района. Мӕ уӕд планкмӕ сӕххӕст кодтой, сӕ тахстой, расстрельная статья была. Мӕ постоянно рахабаха кодтой колхозты, Наурские степи, уӕлӕ Косплеты фос-иу дардтой, мах фос уыдысты, рух фос, тедтӕ, фыстӕ. Мӕ иу адӕм рахабаха кодтой, мӕ фыд дӕр мӕ инӕлар чи куыста, уыдон дӕр афтӕ. Мӕ иу схӕдзар иунӕгӕй баззадтӕн, иунӕг афтӕ мӕ дыууӕ гыццыл хоимӕ. Мӕ сыдӕйдӕр дыууӕ хъугы дардтам. Уыдонмӕ сыдӕйдӕр хъуыди кӕсыны, донмӕ дӕр, снайгӕ дӕр, сӕрфгӕ дӕр, алцы дӕр, холлаг дӕр, иу сӕ кодтон мӕхӕдӕг. Мӕ мады куысты уыди, мӕ хозӕг сӕттӕ раййӕфта дӕр, суг саста, зылдӕй фос алцы, алцы. Афтӕмӕй хъомыл кодтон гыццылӕй. Мӕ мад та куыста статуправленийы залы. Она была инспектором статуправления Джарского района. Мӕ фыд мыл хъӕр дӕр никуы скодта хъӕр. Ай загъта, кӕд мӕ нӕ зоныс, кӕй лӕппу дӕ, уый сфӕндӕр кӕ. Мӕ тӕхуды кодтон, кӕй уынӕтты уыдонмӕ, мӕн дӕр нӕмгӕ кӕй мохтӕ куы нӕ зонид. Хӕст ныхӕстӕ загъта, мӕ иннӕ бьохӕттысты. Хӕст ныхӕстӕ. Фыд уыдис истерзанный войной человек. Фараст азы фӕсти хӕсты. Хасан, Халхингол, финская компания. Мӕ под Будапештом минӕ ныллӕууыди. Мӕ оторвала ступни, мӕ раздӕхти. Мӕ рцыди мӕ Гуры хъӕдын чемодан балхӕдтон, мӕ фыд хъӕдын чемодан, стыр чемодан. Мӕ форма раласта, йӕ риуыл ордентӕ райсыдысты мӕ мидӕгтӕ. Мӕ сӕ нывӕрдта, мӕ сӕ простой принтер басыди. Зӕгъы Простой писатель И мӕ мад ракуырдта в 46 году алчимӕ, после войны. Я мӕстӕй мардтой. Фараст аз ам нӕ уыди, мӕ искуы вокзалы ӕрбалхӕдтаид уый Имедал мӕ искуы балхӕдтаид, мӕ фыд. Мӕ иу бон там мӕ мадӕй зӕрдта стӕй. Ӕз дӕр хъуыды кӕнын, фӕлӕ чемодан тындӕбӕхстӕй хъазыдтӕн чемодан, тыххӕй хъуыды кӕнын. Мӕ мамӕ рахызта. Иу хатт нӕм ӕрбацыдис военком, хъӕдын къухтӕ мын уыдис Джанашвили, военком уыди Ма дам бостон, хозяин дам дома, дам бостон, стӕй дӕ фыд та ӕрбахуыссыди тахтайыл балконы. Ма дам афтӕ строевым шагом дам, товарищ гвардии майор, приказом министра войн дам, мне приказано вручить вам повестку. Ну, дам сам кӕсын, кӕд ам военком сыррай. Кӕд ам дӕ фыд сырра, кӕд сырра дам. Сӕй бой кӕд ам кӕй куы кӕны. Эрен рацыд рӕстӕг, рацыд рӕстӕгмӕ. О, военком рота гӕххӕтт нӕ ис, мӕ мад фынгӕвӕрдта, куыдзӕй афтӕ ирон сылгоймагмӕ. Абадтис фӕндӕр боны алшымӕ. Уже военком хохизын кодтой, косыди. Баззагыд райстат дӕгъӕл чемодан дӕгъӕл мӕ мӕ мадмӕ дӕтты. Уӕлӕ кӕройнаг комнатӕйы наруст хӕдзардон чемодани. Андон мӕ форма сисмадон сумма сӕттӕ. Мӕхӕдӕг иннӕ дам отылди, дам фынӕй кӕнӕ тахтай. Én tudom, чемодан бакодтон, афтӕ устырапка вард салонак бакодтон, а машинаста рашайхалдтой. Китель мадам яла бенотна уди бензоте мадам урдинтай. Китель вала. Enda ma систо мадам, числом там. Кард бахастон, къомырдтой. Мӕнӕн то се мӕн нӕ мӕнӕн. Oda megy куту, форостон nem беда дердам ней. Но кома кард ямырдтой, no там просто мӕнӕн флар кунас кар куту. Да? Én damsan útok kuttu, sarton kuttu, näget kemdi waxam uttu tasda. Вайсон ком бошам военкомат куна. Домана та дадам бошам тескам я рашадина. Én dam формах скотта нofta bu новодам даныбын то охам расухтам я хам дафеде. Формайдам охам расух дедие. Эрен дамай фашамадам وينكتي بونا صخورست جورا جورا مختا простой форма шмадам. Юдах ведам вала масал зарундum сайла гайне вала масал стилда. Ma военком бошади, ола кадуди роджба. Ин ботлс дам дуа полковник ма состав что это самое гражданский форма лак. Оказывается генерал гражданский форма. Потом состав им тот доложит да там захта вот так и так по приказу министра обороны явился. Такой-то, такой-то, мадам. А я генерал, вот он где спрятался герой. Мы им вручили орден Красной Звезды, который не успел получить под Будапештом. А им вручили автомат. Естественно, фит, конечно, на охто. А масхахта штра доргавсту ждавта маса. Туа буне жау дис праздник, короче. Охам фит менуди, хоз лагуди, магур лагуди, фала хоз лагтенг. Порядочный, честный, человек коммунист, настоящий. Вот такая заранч. Ленин сохам лагуди, тенг садаглак. Я утхас лагуди хаштику искаман. Хаштику и Москву, то есть мы оргавсто. Я утхас лагуди хасуки пустадави. И хотел здесь рожу мофта, да кой да даже хотам куди хос хаштику. А ёс чисва можно ёс зада фахал тома, якой я утхас лагуди хаштику зада. Ныййарджытӕ хорз ӕмбӕрстой ахуырдзинады нысаниуӕг ӕмӕ архайдтой, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ ахуыры фӕндагыл лӕуд уыдаиккой. Ахуыргӕнджытӕ уыдис, ӕвӕццӕгӕн, зӕххытыл ӕппӕт хуыздӕртӕ. Ӕппӕт хуыздӕртӕ, ӕппӕт хуыздӕртӕ. Ахӕм ахуыргӕнджытӕ Джулиохаммӕ иу ахуыргӕнӕг уыдис Хурботӕй, Александр Петрович Цховребо, директор школы дӕр математикӕ ахуыргӕнӕг дӕр. Мӕ хӕсты плены уыди плены. Плены уыди мӕ три ряда колючей проволоки, внутри колючей проволоки истерзанные советские военнопленные, измученные, грязные, голодные. А за колючей проволокой те щеголоватые, красиво одетые немецкие эсэсовцы, офицеры, просто. А песок выводили какое-то уравнение. Песок. Песок уравнение выводили, мы нашли, пол мордан песок дур хотокос, военнопленные седешу, лади, колючую проволоку. Ma ei problem findatome, каменode куртакто найдома, что не так дом, хасенкутома. Полицистова се штырбукотай. У мидаги идл дефс. Ma sitä вот так давно. Ma комендант приказку rakendutama tämä. Ma все подумали, что все фехшесте. Какое-то время прошло, я хадари на жесто, где-то час. Зеорахфост, но хаже бахлагуди. Ma дуадан жер бухонка дало, но же фаста танемец солдат бухонка тем роша себесте. Комментаторы приготовились снимок соросим, как там советский военнопленный, Кәрнтерес потима будет отгонять всех. Хормоглак. Модом и так бохосы хавдак рвахта да исприкоску, то мы юда косту, вачан бо ванжен лагдарна, тхчен лагдарни. Ма это штика фигна тамишна, и дернулся, и комментатор ротоманай. Ma штик райстома, я баномоту шалостина, салекан райдитала, кенен кержен тотан кутовта, и все это под камеру, история. А Салтан Лекутов, что он одну единственную ошибку сделал там, он там себе не оставил. Тем самым доказал немцам, что дух советского солдата никогда не сломит. Вот. Я после войны арвисту Казахстана, а как только все эти выяснились обстоятельства, я выпарай фаста ракуту Казахстана, назначили директором школы, сызғанидер ма худдаган сканана хай мохоргенак. Ма жохам та шолуди, хорсри гоймакта, хорзо хорганжата. И на май хоргарта. Терен джиудис санакутай васа некахлак, тоже участник войны, инвалид войны алшы. Шура санакутай. Хорзлак, хорз. География органак. Майден ничего не захта, никто ничего не говорит. На хадаги все я шаг таскахтом, я суктаем состом, шатая кутон змагма, никто нам ничего не говорит, на хадаг. Автаса обожатку там охрененно. Айдагыз, на июльдар лапута. Класста, выставка классы. Ma кути загой, ма насаш мо зоргаро куту, авта ивина май хоздар. Ивина май хоздар, лапутар ма чижитадар. Ма сафилдар 90% с высшим образованием. Исчи куы скъоламӕ куы нӕ ссыди, мӕ бӕрӕг кодтон хӕдзары дӕр исты куыд у, уӕд хуыздӕр уыдысты, кӕцыдӕртӕ дӕр хуыздӕр уыдысты. Кӕрӕдзи рысинот бӕрстон, кӕрӕдзи нӕ лӕудзыстӕм. Специально уыди уроктӕ ма-иу майрӕммӕ сабат уыдысты трудовой уроктӕ. Куыд сӕрӕй сыппӕрӕммӕ ахуыр кодтам, майрӕммӕ сабаттӕ уыдыстӕм цехты. Ахуыр нӕ кодтой табуреткӕтӕ разын, стӕртӕ. Куыстам, короче, цӕттӕ нӕ кодтой дальнейшей трудовой деятельности, цӕмӕй нормальный сӕрӕмӕй тыххӕй. Зӕхх рӕстӕг уыди, скъола хорз уыди тынг. Дохтырӕн адӕймаджы цард ирвӕзын кӕнын у йе рвылбонон уӕззау куыст. Дохтыр суӕвыныл нӕ хъуыды кодта Инал, иу рӕстӕджы куыннӕ ӕрбарынчын уыдаид, уӕд. Дохтыры профессионалон ӕмӕ рӕвдаугӕ ахасты фӕстӕ аскъуыддзаг кодта дохтыры дӕсныйад райсын. Дзауы астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ бакаст Дзӕуджыхъӕуы медицинон институт. Иу хатт мӕхӕдӕг мӕ къух фӕсӕфи, мӕ ном ин дӕр зине мӕ ном. Мӕ туг калди мӕ нӕ больница хирург нӕ фӕсиева. Мӕ цыдӕр машинаросӕсин, мӕ медсестра фӕсӕргъди, мӕ курорт мӕ къахӕй фӕсӕргъди. Ундон хирургион равӕрд кӕнӕн. Мӕ къухӕй туг калди. Мӕ цыдӕр молодой лӕг фӕсӕс машинон, кӕм лежишь, медсестра халаты ном афтӕ, афтӕ ма сбадтон. Es розма фендом кӕм дом хирург уыди гуырдзиаг лӕппу. Мӕ прямо больница фездӕхти мӕ къух ачарӕзта, он фелвӕста весь осколок длинный свистался. Мне это дело понравилось, помучило и решил, стану хирургом. И стал, как говорится, стал хирургом. Я это мысль естественно, что я запедам мысль. Шалва горовдалун кутун кубиски сакарима. Йос игрушки народалун кутова гата Ирыстоны зӕххыл. Иунӕгӕй мӕ мад, мӕ фыд уже парализован, уый хӕдзары фӕрцыди парализован. Мӕ мад иунӕгӕй фыдӕбон кодта иунӕгӕй. Мӕхи дӕр дардтон, мӕ худ дӕр дардтон. Мӕ хой уже кодтон университетмӕ кӕстӕртимӕ. Мӕ вагӕттӕ ӕвдӕлон кодтон, куыд зӕгъӕн, кусгӕ ма ахуыр, кусгӕ ма ахуыр. Институт фӕдӕн иу четыркаимӕ. На последний год барӕй нывӕрдтой четыре. Афтӕ фӕдӕн институт. Ис ахӕм атлас, настольная книга всех хирургов мира под руководством академика Шевкуненко. Уымӕй хуыд атлас нӕ хирургияйы. Мӕ брюшный отдел фысса из Мохгераг. Ираклий Цагареишвили. Швили фыста, Цагараев уыди, фӕлӕ Швили фыста. Детдомы схъомыл, уымӕй фыд нӕ уыди. Ме фтӕ ныффыстой Цагареишвили, та баззад Цагареишвили. А уыди мӕ махуыргӕнӕг хирургия. Они так преподносили, мӕ такие титулы у них были, что лӕги фӕнды нӕ фӕнды нӕ хъӕуы ахуыр кодтаис. Ахӕм зӕххӕрзӕстӕм уыдис. Вот то, что мне повезло с учителями, это вообще, ну, уникальные были учителя, очень уникальные. И наука. Маджохам шел дороги. Ректор института уыдис тоже контр-адмирал Тотров Максим Александрович. Двухметровый лӕг уыди, мӕ уыди нывы хуызӕн, зӕронд лӕг уыди, фӕлӕ мӕнӕ остыр джофтӕ уыдис. Ӕнгӕс мӕ иу студенттӕ рӕсӕрӕмонтӕ хъикӕнын нӕ бауагъта. Афтӕ уарзтой мӕ комордиат сӕхимӕ дӕр кӕны чызгӕ лӕппуйы дӕлхӕджах лӕг уыдис. Это ректор института уыди, Натурусова Максим Александрович Тотров. Хорз лӕг, тынг хорз лӕг. И там много таких учителей было хороших, очень. Фридман же уыди, Фридман. Йӕхӕдӕг гыццыл сдвинут уыди, фӕлӕ психиатр с мировым именем. У него было 23 монографии по медицине, где по каждому в отдельности можно было защитить докторскую диссертацию. Он еще и был доктор физико-математических наук и доктор юридических наук. И на ход каждого ахуыргӕнӕг. И вот такие были у меня учителя. Кӕфӕнды ма цӕра адӕймаг, уӕддӕр ын райгуырӕн къуымӕй адджындӕр никуы вӕййы. Инал дӕр райста хирурджы дӕсныйад ӕмӕ рыздӕхт йӕ райгуырӕн къуыммӕ. Кусын райдыдта Дзауы больницӕйы, уый фӕстӕ та нӕ горӕты Самадзигур рынчындоны хирургӕй. Фыццаг операци сарӕзтон Жавахсанӕн. Джиотӕ уыди Харитон, ола бӕрцаг лӕг, зӕронд лӕг. Ме ӕхсӕн аскъуыди мӕ, ластой мӕ. Нарты рухсад Бязаты Степа напротив фельдшеры дам шема. Кодтам ӕхсӕн аскъуыди, мӕ зӕны зам нӕ дӕн. Мӕ сӕртӕ кӕпӕй баззадысты. Йӕ нӕ хъуыди Харитон уыди бӕрцаг ола. Джиотӕй. Раджы нӕм зарад. Я тихо, спокойно прооперировал. Харитонӕн операция сарӕзтон джа спокойно. Первую операцию я в сделал на желудке. Коллектив уыдис, в основном молодежь. Мӕ иннӕмӕ дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх, чызгӕ лӕппуйӕ уыдысты. Куыд зӕгъын, ӕндӕр сӕрмысты, алчидӕр сӕрмысты. Афтӕ уыди хатт куы ӕрбырдаиккам, уыцы коллектив. Жау хуызӕн дохтыртӕ никуы уыди зӕххыл. Кӕрӕдзи дӕр уважать кодтой, кӕрӕдзи дӕр ххуыс кодтой. Ӕз ерын молодой ӕвдгӕ зӕрӕдты дежурткӕ никуы бауагътон. Никуы. Вот мӕн не тохтетта сварта команди, змошто хӕдзӕрттӕ сварта кӕсут. Иу хатт дӕр сӕ никуы бахтон, мӕхӕдӕг визит кодтон, нӕ уыставкӕ халасты. Стӕй Басишвили приказ ныффыста в целях усиления хирургической службы области хирурга такого перевести в областную республиканскую больницу. Мам та куыстон ургентный хирургия, ургентный экстренный хирургия. То есть я, кроме субботы и воскресенья, удардан дежурный хсавы. Сюда сделали выводы, иунӕгӕй, вот население столько 100 тысяч республика, что за нагрузка? Где-то 5 раз, 6 раз больше, чем сейчас. Нам решили 24 года, 25, 26 лет. Цӕмӕй дохтыр суай, уый тыххӕй фӕхъӕуы бирӕ тыхтӕ бахардз кӕнын. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕцӕг дохтырӕн фаг кӕй нӕу ӕрмӕст медицинӕ хорз сахуыр кӕнын. Дохтыр хъуамӕ ӕмбара адӕмы разӕй хӕстӕ, хос сын кӕна. Ӕвзонг лӕппу фӕллад нӕ зыдта. Йӕ хызын йӕ уӕхсчытыл афтӕмӕй тырныдта тыхст адӕмӕн йӕ бон куыд уыд, афтӕмӕй феххуыс кӕнынмӕ, канд горӕты нӕ, фӕлӕ ма дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Иу хатт 74 митты город афтӕ нӕ город афтӕ. Ма жома дӕр фӕндаг нал уыди. Уӕд гуырдтӕ нӕ ӕвӕццӕгӕн. Ма тедерет ма синагуры сфарата мордысты, чидӕр грипп фӕзынди, взӕр гриппмӕ. Фӕндӕгтӕ хгӕд. Туман вертолет ма тӕхы. Ма Тбилисӕй Феликс уынгӕджы факультет, секретарь обкома сервиса на моста истом ремесут, ну, издам ремесут. Добровольцы дома. بدل راتيان زدت مزدخت 12 12 22 километра, 22 кило хоста. Централ. Короче, авто, махалта. Это долгая история. Ма мена мана танкчи авто, фандакчи хавта, мата наздивен голос наздивен. Стеги лежат, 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 сама самокот имел мельца, что захлак, захлак. Это было в 3 часа ночи. На хавта фонаром сенгема лежат, лежат, ма волас хачастан до лагерь туда почти. Dort были, конечно. Тынг дард. Ма уже бон цъӕх кодтам, нофта аздӕхӕм дам, ома фесӕфстӕм дам, фесӕфстӕм дам. Чеселте чеседе цонай цоставше долиной шодыбыл. Ам стубоцан jöjte sa tupte вата стубайос митуди. Мазан незен, манан зодни худрота незен, таригал содан мисора канамишма. Шагам од слушун сарум. Ай роздах. Там не знаю, да бундан. Az охашит. Охашит там еще мит. Авто стубоса, тоже мит зашагио уже. Ма уже авто фандого куде гурдегдан уже электро дамаджи ботолен. Ма хурдан бошом, то есть маха манан ёс навди ёс назет туниш, конечно, ма сумигенам рохасен куту нам гута 45 штук, нам гута 46 штук авто централ нам гута. Ма бидехтан ройт нивен. Обой фокадер мите носима. И сажата ту хурдан хстунес. Кам ту шахта дан хстун централ. Ма райсум шиппор лмотолен гудис тенктал ватан хатадан дан синагу. El шофер кустотан делов шота. Удигосмо не фола мола ви не носи догай. Мем қара кәнезе шота со мит литр тустарди. Фала тундар бирамид, фала ум болга тустарди ма. Ой рохст мофтера шубогун дофташ да мидакафрам. Кад хайрагда ватама хазор ниш құттарди. Ма кад лагдадын данум зах. Маз шота иналдан шхурбот зоната эдема. Намавр ошмит лаг нершавджи надар тахчини. Фастақот конфебlas имизах. Маз деде гуфтазен. Физона хурта им офта вада де куда кутта ма рохст тама тахсо куттомар хат куттомар шитта. Ахуырӕй ӕмӕ куыстӕй дарддӕр адӕймаджы фӕхъӕуы бинонтӕ скӕныны сӕр. Ӕрмӕст йӕ вӕййы бирӕ амондджындӕр. Иналӕн йӕ цардӕмбал дӕр дохтырӕй кусы. Хорз хъомылгӕнджытӕн Мады Майрӕм балӕвар кодта ӕртӕ сывӕллоны, дыууӕ лӕппу ӕмӕ иу чызджы. Ӕгъдауджын ныййарджытӕ сӕ цоты дӕр бафтыдтой царды раст фӕндагыл. Ӕртӕ дӕр фесты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ. Ӕртӕ сывӕллоны, мӕ чызг Зарина закончила Московский институт международных отношений, факультет, самый экономический факультет МГИМО с красным дипломом. Магистр лапу цхоров Казбулат Иналович, он министр куди, это я и на лапу Тоже закончил МГИМО, тоже с красным дипломом, факультет международного права. Магистр лапу тоже закончил Московскую юридическую академию и экономический факультет нашего университета, заочно университета. Вот таким внучка мын ис, кукла, мӕ чызг дедушкайы чызг, лӕппу, гыццыл лӕппу мын и. Иналӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ профессионалон ӕнтыстытӕ йӕ куысты ӕмӕ йӕ дарддӕры царды.